Aduh. Hati-hati. Lu jangan curang mainnya, Cuk. Ntar curang lagi berantemnya. Wah. Wah, matanya lagi keluar. Lu golok-golokan, Cuk. Ya. Tahu dia bikin di mana golok itu. Mata. Wah, kan main. Eh. Eh. Ya, jangan Bang Haji Lulung kalah. Ya. Wah, kalah, Cuk. Ya. Bang. Langsung, Bang. Masih ada lagi, Bang. Lagi. Godek yang. Godek. Ya, model godeknya. Bang.